Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiddo newydd sport. Bip, bip, byd fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. O Cywion Bach. Dy'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Enfys. Enfys. Pawb I chwifio dwylo, neidio la la law. Dy'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Enfys. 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 Wyt ti'n gallu dweud Enfys? Da iawn ti. Oh, beth yw hwnna? Enfys. Yeah. Enfys. Catigwyr? Catigwyr? Da iawn ti. Enfys. Enfys liwgar. Waw, Enfys! Enfys blasus! Gweidda gyda fi. Enfys. Da iawn ti. Enfys. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Enfys! Enfys! Enfys yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti.